Hello guys, nirokjo tono lamso figa hanhai an katal vlog kete nirokjo tono tipor kaha tak tipor se vlog khai tongman ba kongrai ni lui tongo han be vlog ro to himayang tongo kete ni kata lumar kete kisa hasala ha apa kongrai kete hasoya kho nikya awan bwthai chan musung he phaya mai mi soy roman tongo kete awan bwthai sanana he tongo bobo awan lai sikre thalai blai ro ma khaisinai nikya amna narok ja ani video no katal khanai tong ke subscribe khai ro di te like comment share khai ro di kyamna nai tong di video no pai thak jara skip khai oi mo khe nari kra krok ja ke mo khe awang gura tak no tei sokori paidro hinke tak mo saro jane khe to kore nari kra ki saro nai hinke so ki saro ro nai omsakna Sorry, mix khaigera na taile lấy ta bực ăn lấy đồ linh nào vậy hả tao rồi mai đồng đó kamu खाना aja selin aja sosok nih yang tek sekolah pura makis makasih ang motornya khana renya kiba hanya itu bisa awalnya dongeng kamu kita pasang ya bismillahirrahmanirrahim oke aduh ani awan pura ready yang tak omono rugrana idele hai dulu reng hai rozak baksa waruk bai baksa thalai thalai tumnai thalai bukur bai kita kemenang rugrana tabak ani awan moni ready karis tikhela ha kyomo changra thang changkhe nongno chaw yufnong nai thore thokha thogya abongno pura samrok paibela ha bairenta wawro mairo bai ha puro khabai ha kitabok ang sarin bangi mui ready khai tongo khokleng moso khainai takke ang moso holoi tongo kita kuri sumri resinai di kani khokleng moso ready kaisa sai ni manipura thobo thokha yob yok ha gur moris de ha 2-3 ta roman bang ekdum pura yok jak kyang tak
Phatok berma bwthai sungrana. Tabo khe berma bwthai ni bangai boksai roha bwthai kisa khe roi som sob berma piyaj roi khe mo kutuk khe phatok ranai. Oke bwthai roman kutuk khe tak khe phatok roi rosinai. Mo phatok kosok ya do boni kos nang manta. Kita bono kholai regra. Tabo khe ang banda kopi bo khaksa heloi rei romani. Khaika sungui chaja ya mang nang thang thang pa ingke ba. Shonibar paiti heman chitini sombar to ingke ba khaksa heloi sung sasinai. Đây là gì tao khai ni mui mola ha càng mui khai đi được xin đấy kun bang sung sanu sali ma na di pura beti barang ipe be ha khe ham ni se peng peng kum tu di poni mai sa sa ya phayam je kisa sa mani mui rok thogis masali ya kongrai ni lui toman bangai ke mai mi kita sumbai kha ang honi mai sa sinai khe mo kheta khokleng mo so ke phatok bena bwthai omsung mai kha khamna norok bai tei sa khana phayam malai pisinai norok jotana horka. Hey guys, good morning jotana abang na bacha dara 6:28 kawai tongo ba kazangman dinila siari tong malaba siari kom asakre bakre kongre barila kita kang mai mirok sungrana norok nai tongre ai kita box hero raha musimun na ha ke tak mai jar khai gra ta musukna mai toma tong nai gra mai ke banda kopi mai lok pantok ini pitma untuk aluk sih ke mai lok chalai mai lok sana gra tao tas mulai besok sogoi pe ha snagram tang mulak ita bakha mulak helai pe ha te khaksa narak chakhliya khaksa sunai chawi me na he ke mai ke bang ke thok thok ja ke khaksa na su sunai kemuna dal mai sunai bakha ro je nang nang ya thong dei bal ha ke tamna su sinai tabo khe karai box hero ha inke karai butung ha ba thok ri disnai thok tung ra sithang thok tung khe piyaj ro sera nai khele yang khe dut te kisa tongmani bono muthung bi tongmani mia franta musuk san kharo nai tak muthung bai ye khe yang thok bu tungoi tongo thok butung ha ba piyaj ro sera sina Pero mau de sini. Aku ka dal bai mui lau ro phas punya kho. Berma ro jesa ya sia. Tukhan ang berma ro ha. Bai khe mui ba da thogre suma ro khe berma ro ya. Tukhan ang khe ro. Bai ang ka ma borong nu berma ro ya na mui thogong tuka. Dari situ satu dari ini yang mau belang ayo ini kamu yang naik lagi deh kita bukti yang mau serat terus nih kita kayak mau betul kisah dari teman nih kayak nanti dalam video apa yang pernah sama kayak yang wasa samung tangga si video rok kaima ya palayan video rok kaima ya ta mai butai rok marok kaima le ya wasi na mo butai rok bai fulong ya mo butai rang rasta butai rang khe ka dine
đôi nhà tụi mình bữa đôi nhà bữa thúng sầu cái cây bila gì tao với anh mới có sikari mà ha bữa ra bữa cái hôm sau này mình bữa thầu là ha nó rồi lại bài cái dal bài mui lọc nó bài cái sung cha bài còn mình thấy sari yang kita wes pas sung ya kau tin ni far sunggu biar maro rồi với bao có cái biar maro giang phan biar maro rồi sama với khi ăn mui kari gran khi ăn awan bwthai thay ni shokin nha ha awan bwthai chagra mia honi khok leng mo so hinke dal bài mui lok sung jang nha ha ta ăn awan bwthai chagra mo saga kisah kau istang bay sagaran kang tabo mà mình hát sao cho con này đi ra Merek lah teman-teman hasil gue tongsut yang amat hai ini kita sari ya ini akan amat cari mana san sung sung lihat juga apa yang sasio